Hello. Kodwa sisinombi ayithanda special attention. Uyakuthanda uba ngibonanga. Ngoba kuye ngijila ndisemcimbini kwamakhelwane kunento kwena kuneti ngokuyandiphazamisa nawe ngoku sekwabiwa ngoku izonke apha. Kaloku ndithe kuwe uzongena egeyithini ubonisa security esinesu esikhulu into nje indlivela ubhomu security hombi ugqithe apha ye-reception. Xa uye-reception uzobona intombazane ephuza face usiso ugandakana amatiyoni intombazana nje siseyinhlivilene enemilani luphuthu ugqithe apha. Xa sonyelayo ngokumanager la ngokunika isteps izokuxelela ubuyaphi irhibhi le ntombazane iyoxelela umanager lo ndawo yona kodwa uzoyinika isteps ngapha ye-reception. Xa sonyela isteps ngapha ye-reception uyibona ndoda nomkhaba nayo irorho nje indoda ebonakala uba nayo umphathiswa